Wystawy konkursu plastycznego pod tytułem Mojej Urszulce. A przed chwilą wróciliśmy z Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Zwoleniu, gdzie odbyła się promocja książki pod tytułem Kochanowscy XV-XVIII wiek. Książkę tą można zakupić. Pani dyrektor zaprasza do swojej placówki, a ja zachęcam do kupienia. Jest z nami również tu pan profesor Kupisz, któremu bardzo dziękujemy za piękny wykład. Bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkich miłośników poezji i wszystkich miłośników wieczoru poezji Janowi Kochanowskiemu, nam współcześni, my współcześni. Drodzy Państwo, spotykamy się po raz 15 u stóp pomnika mistrza Jana Kochanowskiego. Wieczory te przybliżają nam poezję mistrza Jana. Poezja jest bardzo ważna w naszym życiu, drodzy Państwo, jest zwierciadłem naszej duszy. Dlatego każdy odbiorca poezji poszukuje w niej wyrazu swojej wrażliwości, swoich uczuć, swoich doświadczeń, czego Państwu również życzę podczas dzisiejszego wieczoru. A na dzisiejszy wieczór dla Państwa i dla mistrza Jana zaprosiliśmy zespoły Nasze Rodzime. Zaprezentuje się grupa artystyczna Zwoleniaki z Woleńskiego Uniwersytetu III wieku, chór kameralny z Domu Kultury w Zwoleniu. Zaprosiliśmy również artystów polskiej estrady, Elżbietę Adamiak i Jerzego Filara. Drodzy Państwo, zapraszam teraz na spektakl grupy Zwoleniacy z Woleńskiego Uniwersytetu III wieku. Grupa powstała w 2009 roku. Ma już na swoim koncie osiągnięcia artystyczne również o randze ogólnopolskiej. Uświetnia niemalże każdą uroczystość i wydarzenie w naszym mieście i powiecie. Już od wielu lat, a właściwie od samego początku, towarzyszy wieczorom poezji Janowi Kochanowskiemu we współcześni. To tu, pod tym pomnikiem, bądź też w innych miejscach, odbywają się premiery spektakli przygotowywane specjalnie na ten wieczór. Dzisiaj zobaczymy spektakl pod tytułem Czarnoleskie lata. Grupę tworzy 20 członków z Woleńskiego Uniwersytetu III wieku. Pracują pod okiem pani Anny Hołu i Elżbiety Puch, pani Ania i pani Ela. Tworzą scenariusze, piszą scenariusze, reżyserują i przygotowują grupę. Dziękujemy im ślicznie. Czarnoleskie lata przed Państwem.